Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم إلى هذا المسجد ثم إلى رئيس الشعب القادر الجيلاني والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاري والشيخ محمد كشف الأنوار بن حجي إسماعيل البنجاري والشيخ محمد صالح بن عبد الباقي والشيخ محمد زيني بن عبد الغني والشيخ أحمد بستاني بن أسلم والشيخ بكر بن حجي بن الشيخ أحمد زهدي النور بن الشيخ حجي محمد ثم إلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ زين الدين المليبري والشيخ محمد نووي بن عمر البنتاني شيء لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. Bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وعلم مما ذكر أن القبل لا يجب تمكينه وإن احتمل خروج ريح منه لأن ذلك نادر بل قالوا لا يضر وإن كان من عادته خروج الريح من قبله ثم إن تيقن خروج شيء من قبله انتقض وضوءه ولو نام ممكنا وزالت إحدى ألييه أو سقط ذراعه على الأرض فله 4 حالات فإن كان ذلك قبل انتباهه يقينا انتقض وضوءه أو بعده أو معه أو شك فلا. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan berkat limpahan taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita pada malam hari ini dapat sama-sama berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita sama-sama berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi taala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunnat atasku karena Allah taala. Dan kita senantiasa bersyukur kepada Allah yang senantiasa memberi kita anugerah nikmat. Di antara nikmat terbesarnya ialah nikmat iman dan Islam, dan dijadikannya kita umat Nabi Muhammad, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita, sehingga kita pada malam hari ini dapat sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan tentang pembatal-pembatal wudu. Jadi semalam di antara yang membatalkan wudu yaitu hilang akal, itu yang kedua. Tapi tidak batal dengan tidur yang baduduk, guring baduduk nang menetapkan pipi buritnya di lantai, nahap duduknya aja kita. Nah itu kada batal walaupun mengaruh guringnya. Menhandak ada bebatalan kayak itu guring baduduk, asal jangan tak angkat pipi burit. Nah lalu wa ulima mimma dzukira, dan diketahui daripada yang telah disebutkan annal qubula, bahwasanya kemaluan depan kubul, kemaluan yang di hadapan kita itu la yajibu tamkinuhu, tidak wajib menetapkannya di lantai. Kada wajib diandok di lantai, dikapit, kada wajib.
Wa ini tamala, dan sekalipun memungkinkan, ada kemungkinan khuruju rihin minhu, keluar angin daripada kemaluan depan. Nah, bisalah keluar angin dari kemaluan depan, terkantut jalan muka. Nah, li'anna zalika nadirun, karena bahwasanya yang demikian itu jarang ada orang terkantut tuh jalan muka, jalan belakang tuh nang wajarnya sudah. Bal qalu la yadurru, bahkan mereka ulama fikih mengatakan tidak mengapa, tidak memudaratkan, tidak membatalkan kalaunya ada kemungkinan keluar angin dari kemaluan depan saat guring berduduk tadi. Wa in kana min adatihi khurujur rihi min qubulihi, dan sekalipun adalah dari kebiasaannya keluar angin dari kubulnya, dari kemaluan depannya biasanya keluar. Tapi kalau waktunya guring berduduk, menetapkan pipi buritnya di lantai, nah itunya kada wajib merapatkan atau menetapkan kemaluan depannya ke lantai, kada wajib. Walaupun kebiasaannya bisa keluar dari depan. Nah, kemudian na'am jasidin. Na'am ini membujurakan pembahasan terdahulu, tapi ada mengkritik sedikit, atau apa aja kita tetapi ada tapinya. Bujur yang di atas tadi. In tayaqqana khuruja syai'in, jika yakin ia keluar sesuatu dari kubulnya, dari kemaluan depannya, in taqada wudu'uhu, batal wudunya. Menyayakin keluar angin dari kemaluan depannya, batal juga wudunya, walaupun itu tadi jarang. Walau nama mumakkinan, dan jikalau tidur ia hal keadaannya menetapkan pipi buritnya di lantai, kayak duduk besilan. Ini mumakkinan namanya, maq'adatahu. Wazalat ihda al-yaihi, dan terangkat salah satu dua pipi buritnya. Nah, asalnya guring nih berduduk ini, lalu terangkat salah satu pipi burit, entah rabah ke atau rabah ke kiri, sehingga terangkat sebelah pipi buritnya. Au saqata zira'uhu, atau gugur oleh hastaannya. Ya tarabah aja kita terangkat alal ardi, ke atas lantai. Waktu guring kayak ini, pas hastaan ini tak lantai, artinya terangkat tuh pipi burit. Nah, di apa hukumnya? Waktu guring tak angkat pipi burit. Falahu arba'u halatin, maka baginya ada 4 keadaan. Nah, ini kita bisa terjadi, bisa aja kita tagawi nang ini. Nah, waktu guring berduduk, baik itu waktu nang mahutbah, misalnya talawas sih pada biasanya nih, biasanya lain hatibnya ya, lain hatib nang aturannya nih, orang luar besorong. Iya ya Allah, asal pas saja tuh rukunnya juga didengarkan itu juga pas saja rukunnya kita tinggal ada nonton pas saja. Nah, jadi kalau waktu guring berduduk dan menetapkan pipi buritnya di lantai, lalu ada terangkat pipi burit tadi, maka baginya ada 4 keadaan. Fa in kana zalika qabla intibahihi yaqinan intaqada wudu'uhu, maka jika adalah yang demikian itu terangkat pipi burit tadi sebelum terbangunnya, jadi terangkat dahulu pipi burit hanya bangun. Nah, ini intaqada wudu'uhu, batal wudunya, karena inya pas terangkat tadi masih dalam keadaan guring. Nah, terangkat pipi burit, nah batal wudunya. Itu keadaan yang pertama. Keadaan yang kedua, au ba'dahu, atau terangkat pipi burit tadi sesudah terbangun. Bangun dahulu hanya terangkat pipi burit. Au ma'ahu, atau beserta bangun, pas terangkat pipi burit pas bangun, beimbai pas pipi burit terangkat pasnya bangun.
Au syakka atau ragu-ragu tadi pas angkat pipi burit tadi pas bangun enggak sudah atau pas masih guring, fala maka hukumnya kada batal wudu. Jadi nang batal wudu itu hanya satu keadaan, yaitu bila tak angkat pipi burit tadi belum bangun lagi. Jadi bilanya pas tak angkat pipi burit hanyar bangun, nah ini batal. Tapi kalau bangun dahulu hanyar tak angkat, atau pas tak angkat pas tak bangun, atau ragu-ragu apakah inya tadi pas tak angkat tadi rahatan bangun atau kada. Nah ini kada batal. Jadi nang membatalkan sebuting aja. Bila pas tak angkat inya masih tak guring hanyar bangun, nah itu yang batal. Walau syakka dan jikalau ragu-ragu. Nah ini tadi nang guring bujur-bujur guring. Bujur-bujur guring kada merasa lagi orang khutbah itu kada tahunya. Ya kada mendengar sama sekali. Ustaz mat benar je orang khutbah. Nyata satu mat mengguring mengaruh ya. Nah. Jadi kada merasanya, kada sadar, kada mendengar orang, tapi nya guringnya menetapkan pipi burit di lantai. Itu kada batal. Walau syakka dan jikalau ragu-ragu, iya ragu-ragu, hal kana mutamakkinan amla, apakah inya guring tadi menetapkan pipi burit atau kada. Berarti kan kada sadar orang waktu guring itu. Aku tadinya ada kata angkat pas guring tadi kan ada kah? Cuman pas bangun kayak asal juga bang, kada data ubah kedudukan. Ya, cuman nya ragu-ragu apakah guring ko tadi menetapkan pipi burit di lantai atau kada. Nah maka hukumnya fala naqda, maka kada batal wudunya. Nah jadi kada batal kalau kita ragu-ragu aku tadi guring menetapkan pipi burit kah kada kah, tapi waktu bangun ini dalam keadaan menetapkan pipi buritnya. Nah itu guring nang bujur-bujur guring kada batal. Mun ngantuk bang ya. Nah wala yang kudun nuasu, dan tidak batal wudu itu, tidak batal wudu orang nang ngantuk. Jadi orang nang mengantuk kada batal wudunya. Kenapa jadi kada batal? Li'annahu akhaffu minan naumi. Jadi kalau nya ngantuk-ngantuk saja kada masalah. Biar istilahnya barabah tapi masih ngantuk saja kada guring, itu kada batal. Nah, wudunya. Karena bahwasanya ngantuk itu lebih ringan daripada tidur. Kalau tidur guring bujur itu sampai ke hati tertutup hilang. Kalau yang ngantuk tuh mata aja, cuman hati masih sadar. Masih sadar. Nah, li'anna sababan naumi, karena bahwasanya sebab guring itu penyebabnya apa? Rihun, ada angin yang halus. Nah, ta'ti min qibalid dimaghi. Jadi angin tadi datangnya dari arah otak, mulai otak sini, lalu menutup mata, ya, lalu mata tuh kalat jadinya ngantuk. Fatughattil qalba, maka menutup ia akan hati sampai ke hati. Jadi mata sampai ke hati, angin tadi menutup. Maka hilang kesadaran seseorang tadi. Fa illam tasil ilal qalbi, maka jikalau tidak sampai ia ke hati, amunnya angin tadi kada sampai menutupi ke hati, bal ghattatil aina faqat, akan tetapi menutupi ia akan mata saja, kana nu'asan, adalah ia mengantuk. Jadi kalau nya mata aja nang rujut-rujut itu ngantuk aja. Nah, ngantuk. Jadi ngantuk ini kada batal wudu. Wa min alamatin naumi ar-ru'ya, di antara tanda-tanda guring itu ialah melihat. Apa melihat ya? Tamimpi. Bermimpi itu tanda-tanda guring. Apalagi sawat taliur, nah begini itu jelas ada guring. Apalagi mengaruh. Nah, itu di antara tanda-tanda guring juga.
Nah itu diantara tanda-tanda orang tak guring. Jadi kalau barabah kita tak guring sampai tak mimpi, nah itu berarti guring batal wudu. Kalau dalam keadaan barabah, kada dalam keadaan duduk tadi. Wa min alamatin nu'as, diantara tanda-tanda mengantuk aja bang, mengantuk aja tandanya apa? Sima'u kalamil hadirin, inya mendengar aja perkataan orang-orang yang hadir. Ya kayak istilah kayak burdahan tuh dengar orang baca burdah tuh. Cuman kadang layau untung nih kemana kan bukanya membaca burdah tuh ngantuk aja gitu. Ya. Amunnya kada mendengar lagi, ya kah? Kada ada lagi mendengar orang membaca apa-apa, orang khutbah kada mendengar sama sekali. Nah ini ngarannya guring bujur sudah. Jadi kalau masih mendengar orang khutbah masih mendengar, cuman masih kayak kada paham gitu nah. Iya antara ya kita antara alam mimpi dan alam nyata. Tapi masih mendengar, tapi kada paham apa yang dibaca orang tadi. Ma'adami fahmihi, beserta tidak pahamnya dengan perkataan orang yang hadir di sini. Jadi itu diantara tanda-tanda orang itu masih dalam keadaan mengantuk. Nah, jadi masih ngantuk ini kada batal wudu. Nah, falau ra'a ru'yan, jikalau melihat ia akan mimpi, yakni guring lalu tak mimpi. Ulima, diyakini anna zalika naumun, yakin itu adalah tidur pasti dah. Menyesal tak mimpi itu pasti guring dah. Walau syakka, dan jikalau ragu-ragu seseorang, hal nama, apakah hanya dari tak guring, au naisa atau ngantuk. Aku tadi guring kah ngantuk kah? Iya, ragu-ragu nih, bisa kita ini. Aku tadi tak guring kah atau ngantuk aja. Wa anna alladhi khatara bi balihi ru'ya, dan ia ragu-ragu bahwasanya yang terlintas di hatinya itu mimpi, au hadis nafsin atau hanya bisikan nafsu, pandiran nafsu, atau kayak kita tuh kayak mahayal antara waktu guring tadi antah hayalan ke atah mimpi kan bisa kita antara. Jadi ragu-ragunya apakah guring kah tadi atau ngantuk aja, apakah aku tadi tak mimpi atau hanya sekedar hayalan bisikan nafsu aja. Nah ini fala naqda, maka kada batal jiwa wudunya. Jadi kalau kita ragu-ragu aku tadi tak guring ya ngantuk aja kah, nah ini kada batal wudu. Ya. Kalau misalnya kulir wudu lalu tadi ada takalap satu mat takalap ya kita ya, lalu kita ragu-ragu aku tadi tak guring kah atau ngantuk aja, nah itu hukumnya kada batal. Atau kita ragu-ragu nang kita lihat itu mimpi kah atau hanya sekedar hayalan bisikan nafsu. Itu bisa. Kalau kita bagi jam kan itu hayalan bisikan nafsu kita ini berpandir terus. Hati kita ini berpandir terus, walaupun muntung kita berenai, hati ini kada renainya berpandir aja. Apa-apa kan yang diingatakan, kemana-mana kayaknya kujuk-kujuk perjalanan. Nah itu bisa terjadi, maka itu hukumnya tidak batal wudunya. Ya memang kita ini kalau urusan akhirat itu tabarat bagi nafsu, ya barat bagi nafsu. Bangun tengah malam jam 2 sembahyang tahajud sampai jam 4, wah barat benar bagi nafsu. Tapi menonton bola Piala Dunia mulai jam 2 sampai jam 4 sigar mata. Nah itu urusan dunia, ya kah? Ya boleh lah, boleh hai, asal jangan kada sembahyang gitu aja. Mun pacang tak tinggal subuh apa yang jadi dosa jadinya. Wasalisuha, nang ketiga daripada membatalkan wudu. Jadi pertama keluar daripada salah satu dua jalan sesuatu, keluar sesuatu dari kemaluan depan atau kemaluan belakang.
Yang kedua, hilang akal dengan sebab gila, pingsan, mabuk semalam. Itu bisa membatalkan wudu, tapi tidak batal dengan tidur yang menetapkan pipi burit ke lantai. Kemudian yang ketiga, membatalkan wudu ialah massu farjin adamiyyin, menyentuh kemaluan. Massu farji adamiyyin, menyentuh kemaluan manusia, baik kemaluan depan atau belakang. Wa huwa qubuluhu, dan bermula ia yaitu kemaluan depannya, baik laki-laki atau perempuan. Walau mahallal jabbi, walaupun tempat terpotong. Ada ampun orang paket misalnya ikut buntal, ya wah, lalu dahaganya buntal tadi dijapainya, nah batal. Walaupun tempat nang dijapainya tadi adalah kemaluan nang terpotong. Atau menyunat orang batal, cuman menjapai langsung tak ada belapik batal. Au zakaron asalla, atau zakar nang impoten, lemah, lintok, pada mau lagi bangun. Nah walaupun itu nang dijapai tetap batal. Jadi zakaran asalla, zakar kemaluan laki-laki nang sudah lemah, kada mau lagi berfungsi. Nah kemudian nangaran farju adamiyin itu wahalaqatu duburihi, dan lingkaran duburnya, lingkaran kita nang karucutnya itu nah. Itu nang bila dijapai batal. Min nafsihi, baik ampunnya seorang dari dirinya sendiri, kemaluannya seorang nang dijapainya, au ghairihi, ataupun orang lain. Banget lagi nih, pun seorang aja batal dijapai, apalagi ampun orang. Walau ma'a tawafuqiz zukurati wal unusati, walaupun beserta bersamaan pada laki-laki atau perempuannya. Atau aja kita walaupun lelaki sama lelaki manjapai ampun kawan, nah ini batal. Atau bibinian sesama bibinian batal. Wal muradu bi farjil mar'ati asyafrani min awalihima ila akhirihima, dan yang dimaksud dengan kemaluan perempuan itu ialah dua bibirnya dari awalnya, awal keduanya sampai akhir. Ini ampun bebinian lah. Wa min dzalika, dan diantara yang demikian itu ma yazharu inda julusiha ala qadamaiha, yaitu anggota atau kemaluan yang nampak di ketika duduknya atas kedua kakinya pas badangkak kena. Apa nang nampak dari kemaluan perempuan itu dijapai batal. Wa zahiru anna min dzalika ma yazharu 'inda al-istirkha'il matlubi fil istinja, dan yang nampak bahwasanya daripada yang demikian itu sesuatu yang nampak di ketika inya mahajan yang dituntut pada ketika istinja. Nah jadi itu kemaluan perempuan nang apabila dijapai batal wudunya. Wa mislu zalika, dan seumpama yang demikian itu ma yuqta'u fil khitan, anggota yang dipotong pada ketika bersunat. Nah jadi anggota nang disunat minha daripada perempuan halat tisalihi, pada ketika bersambungnya, walau barizan, walaupun nampak. Wal muradu bi halaqatid dubur, yang dimaksud dengan lingkaran dubur nang batal bila dijapai itu multaqa manfazihi, tempat pertemuan lubang burit. Nah, itu nang batal. Jadi kalau pipi burit itu kada batal dijapai. Jadi nang batal itu nang karucutnya itu, nah lingkaran nang lubang burit itu nang batal dijapai. Jadi kalau pipi burit atau nang di sekitarnya kada batal lagi.
Fama ada zalika kulluhu la naqda fihi, maka anggota selain yang demikian itu semuanya tidak ada batal, tidak batal padanya bil masi dengan menyentuh, menyentuh dengan telapak tangan. Masun itu menyentuh dengan telapak tangan. Amun tajapai biginya bang ya, atau tajapai bulunya batal kakadakah? Nah, di sini sambungannya fala naqda bimasil unsayain, maka tidak batal dengan menyentuh dua baterainya. Jadi baterainya itu dijapai kada batal. Kalau kena tajapai baterainya aja batal kada batal. Jadi nang batal tu batangnya aja. Wala bimasil anati, dan kada batal juga dengan menyentuh bulu hari-hari, kada batal bulunya. Nah, batalnya menyentuh kemaluan itu bibatni kaffin, dengan perut telapak tangan ini. Nah, nang putihnya ini dah. Ini hanya batal bila kada pakai telapak tangan, kada batal. Pakai batis misalnya manggaru kada batal, atau belapik kada batal, atau pakai nang belakangnya ini nah, nang hirangnya ini kada batal juga. Wahya rahatun, dan bermula batnu kaffin itu ialah telapak tangan. Rohah itu telapak tangan, ma'a asabiha, beserta jari-jarinya. Jadi termasuk jari-jarinya ini juga termasuk batnu kaffin namanya. Walau min yadin syallaa, dan sekalipun dari tangan orang nang lumpuh atau satruk. Nah, kada berfungsi lagi. Walaupun kada berfungsi lagi tangannya tadi, tapi tajapai kemaluan batal kalau dengan telapak tangan. Jadi walau min yadin syallaa, walaupun dari tangan orang nang lumpuh atau satruk. Min ghairi hailin, batalnya itu min ghairi hailin, dari ketiadaan balapik. Kalau balapik bakaus tangan kada batal, atau pakai kain kada batal. Sawaun kanal adamiyu zakaran aw unsa, sama ada manusianya tadi nang dijapai kemaluannya tadi lalaki kah atau bibini, batal juga. Baik kemaluan lelaki atau kemaluan bibini. Balagha hadda syahwati amla, sampai kepada batasan syahwat atau kada, walaupun baik ya kita mandi anak misalnya tajapai ampunnya batal wudu. Membasuhi bahira pakai telapak tangan, pakai jari misalnya batal wudu. Amdan au sahwan, baik sengaja atau dalam keadaan lupa. Tajapai aja kita, tajapai yang pengkawan misalnya pastinya kada bersalawar betapi aja, nah batal tahar. Tau'an au karhan, baik dengan tau'an ni sukarillah aja kita, dasarnya nah hendak au karhan atau dipaksa kawan menjapayakan geruakan jahna tajapai batal juga, walaupun dipaksanya, atau memang hakunnya hakun, nah batal juga. Walau bila qasdin, walaupun dengan ketiadaan sengaja, wala fi'lin, dan tiadaan memperbuat lainnya, kurang manuakan misalnya, nah itu tetap batal, walaupun inya kada manggawi tapi orang nang menjapayakan, nah itu batal juga. Muttasilan kanal farju au munfasilan, baik bersambung kemaluannya tadi ataupun sudah terpisah nang pagat tadi misalnya. Wa kana bihaitsu yutlaqu alaihi ismul farji, dan adalah ia dengan sekira-kira masih disebut atasnya nama kemaluan, asal masih ngarannya kemaluan. Walau nabata ala batinil kaffi sya'run katsirun, dan jikalau tumbuh di telapak tangan tadi, di telapak tangan sini tumbuh napa sya'run katsirun, bulu nang banyak, berbulu sini misalnya, kada dapang pinanya lah, tapi ini lau seandainya ada terjadi.
Lalu misalnya bulu tadi melapik daripada telapak tangan tadi, mencapai ke kemaluan, apakah itu membatalkan atau tidak? La yu'addu ha'ilan, tidak dibilang itu sebagai lapik penghalang. Jadi tetap batal wudunya, walaupun tadi bulunya tadi lebat, sehingga itu menghalangi kulit tadi menyentuh daripada kemaluan, itu tetap dianggap kada balapik. Jadi tetap dianggap kada balapik, bal yanqudul masubihi, akan tetapi batal wudu, batal menyentuh dengannya. Summa inda masil qubuli, kemudian di ketika menyentuh kemaluan, in kana kullun minal masi wal mamsusi wadihan fal amru wadihun. Kemudian jika adalah masing-masing daripada nang menyentuh dan disentuh, menyentuh pakai telapak tangan, nang disentuh kemaluan orang, wadihan, sama-sama jelas status kelaminnya, sesama laki-laki atau lelaki sesama lelaki lawan bibini, fal amru wadihun, maka perkaranya jelas batal. Kalau lelaki menyapai pun lelaki, jelas batal. Kalau lelaki menyapai pun bini, jelas batal. Karena tersentuh kulit sudah batal, apalagi tersentuh kemaluan. Wa kaza in kana al-masu muskilan wal mamsusu wadihan. Begitu juga jika adalah orang yang menyentuh kemaluan tadi muskilan. Muskilan ini semalam orangnya belum jelas status kemaluannya, status kelaminnya. Punya kelamin ganda semalam, ya kah? Sama-sama berfungsi keduanya misalnya. Jadi orang ini belum bisa ditetapkan apakah laki-laki atau perempuan, ya kah? Tapi menurut KTP wah ini pasti adalah laki-laki atau perempuannya. Ya, seandainya ada orangnya yang menyentuh tadi muskil, orangnya kada jelas status kelaminnya, wal mamsusu wadihan, yang disentuh kemaluannya itu orangnya jelas, baik lelaki atau bibini, nah itu juga batal. Wa amma aksu hazihi, adapun palingan daripada ini, wahia, dan bermula ia, yaitu ayyakunal masu wadihan wal mamsusu muskilan, bahwa adalah yang menyentuh itu orangnya jelas, lelaki misalnya atau bibini nang menyentuh, wal mamsusu muskilan, nang disentuh ini orangnya kada jelas apakah orangnya lelaki atau bibini. Nah, fa in masalataini jami'an fal amru zahirun, maka jikalau menyentuh ia akan kedua alatnya, alat orang nang muskil tadi jami'an sekaligus, fal amru zahirun, maka perkaranya jelas batal. Jelas saja mun kedua-duanya dijapai pasti ada batal. Wa in massa ihdahuma, amunnya menyentuh salah satu daripada kedua alat kelamin orang nang banjir asli tadi bang, fa in kana misla ma lahu, fa in kana misla ma lahu ma faqdil mahramiyati was-sighari intaqadal wudu'u jazman. Dan jikalau menyentuh ia akan salah satu dari keduanya, dari kedua alat kelamin laki-laki dan perempuan daripada banjir asli tadi yang memiliki dua alat, maka jikalau adalah ia seumpama malahu, kemaluan nang baginya, artinya sama-sama lelaki nang dijapainya dari si banjir asli tadi, kemaluan laki-laki, ma'afaqdil mahramiyati, beserta ketiadaan hubungan mahram, kadada hubungan mahram artinya halal nikah, wasigari, dan masih halus, intaqadal wudu'u jazman, maka batal wudunya jazman tanpa ada khilaf ulama. Jazman ay bila khilafin. Li'annal mamsusa, karena bahwasanya orang yang disentuh tadi, si banjir yang di asli tadi yang disentuh, ingkana mislal masi dzukuratan aw unusatan, jika adalah ia seumpama orang yang menyentuh, anggap ini lelaki, sesama lelaki, au unusatan, atau dihukumkan nang banjir tadi bibini, nang menjapai bibini, faqad hasala masun, maka sungguh hasil oleh menyentuh kemaluan, batal.
baik lelaki sama lelaki atau bibini sama bibini. Wa illam yakun misla zalika faqad lamasa, maka jikalau tidak adalah ia seumpamanya. Misalnya si banjir asli tadi apa nang dijapai kemaluan bebinian dan inya lelakian, nah maka faqad lamisa, maka sungguh menyentuh ia kulit dengan kulit, maka hukumnya batal jua wudunya. Wa in kana ghaira ma lahu aw mislahu ma'al mahramiyati aw as-sighari fala naqda. Dan jika adalah ia kada sama lawan kemaluannya nang dijapainya tadi, kada sama lawan kemaluannya. Misalnya nang menyentuh tadi lelaki, nang khunsa nang banjir asli tadi nang disentuhnya kemaluan perempuan. Au mislahu, atau nang disentuhnya tadi sama ampunnya juga, sama-sama lelaki juga, ma'al mahramiyati, beserta ada hubungan mahram, artinya haram nikah. Awis sigari, atau masih halus, fala naqda, maka tidak batal, lihtimali tawafuqihima fi zukurati awil unusati fil ula, maka tidak batal wudu karena ada kemungkinan samanya keduanya pada lelaki dan perempuan pada masalah pertama, wali wujudil mahramiyati awis sigari bisaniyah, dan karena adanya hubungan mahram atau masih halus pada masalah kedua. Wa in kana kullun minal masi wal mamsusi muskilan, dan jika adalah masing-masing daripada nang menyentuh dan nang disentuh itu sama-sama muskil, sama-sama kada jelas statusnya, sama-sama banjir asli, nah fala budda min masil alataini jami'an, maka mesti daripada menyentuh kedua alatnya sekaligus. Nah hanyar batal bilanya menyentuh kedua-duanya, hanyar batal. Li'annahuma, karena bahwasanya keduanya ingkana zakaraini, jika adalah keduanya lalakian, anggap dihukumkan lalakian keduanya, faqad mas'alata zukur, maka sungguh menyentuh ia akan alat kemaluan laki-laki, batal juga. Awil unsaya ini, atau dihukumkan sama-sama perempuan keduanya, faqad mas'alatan nisa, maka sungguh menyentuh ia akan alat kemaluan perempuan. Au mutakhalifaini, atau berbeda keduanya, seikung dihukumkan laki-laki, seikung dihukumkan perempuan. Bahwa masun walamsun, maka bermula ia menyentuh dengan telapak tangan, walamsun, dan menyentuh kulit dengan kulit. Tapi kalau menyentuh kemaluan orang lain, nang batal itu hanya nang menyentuh, nang dijapai kada batal. Nah, jadi nang disentuh kemaluannya oleh asal lelaki sama lelaki kada batal, nang disentuh nang menyentuh itu nang batal. Walau ta'addadal qubulu minal wadihi, dan jikalau berbilang-bilang kemaluan depan, lelaki berisi 2 buting senjata, pistolnya 2, ya 2 bisi pistol, minal wadihi, daripada nang jelas statusnya, menelakian 2 bisi 2, menelakian 2 misalnya. Nah ini fa'alat tafsilil mutaqaddimi, maka atas perincian yang terdahulu, fi khurujil khariji, pada masalah keluarnya sesuatu yang keluar dari kemaluan depan semalam sudah. Nah, walau nabatat lahu usbu'un zaidatun, dan jikalau tumbuh baginya jari tambahan, orang 5 nya 6 jari, sebuting sini tumbuh, atau di sini tumbuh, ya 6, kali 2-nya 12, tak banyak pada orang, bisi tanyaman berhitung, ya. Fa in kanat ala samtil asliyati, maka jika adalah nang jari nang tumbuh